Kedam dang aru ni phai Chris Kebarni Reserve Bank of India hin pen Suri hini atangka lo ing haponsi kedo anta kachelardun eji phansi pachatak ponlo bangso tangka kelarji aphan thangnat ang thega lo mate ID ki pinangji ave pusi SBI pen pangdak po kedam dang Suri hini ra create rokaningan phai kuni ni phai nar Kebarni dead pierlo tangka ki mate black money ke pavirji aphan pura India Prime Minister Narendra Modi hin pen pharop hopen Suri siatangka lo inkir poncheglo bangso phi puthot kedam tang aruni phai Chris Kebarni Suri hini atangka lo kang hapon thuji phan Reserve Bank of India hin pen pangdak pon thulo bangso Suri hini alo kilar longji lake pakkep mate Suri ing koi ansi lar pon long choji bangso jok yong dong rada tum Suri hini alo kilar dunji phan ko bipialo si kipa pleng nang ji malapen anparta ang thek mate ID ko PC kenang ji ma bangso puthak kar ju pen chenglok kemang hotum sitame dolo bangso puthak kedam tang aruni phai Chris Kebarni State Bank of India hin pen isi Suri hini atangka kelarji aron kimi pangdak ponthu SBI pen kapangdak pon ateng ki Suri hini atangka lo kelar dunji aphan thangna rang thek alo la pen kipa pleng nang ji ave Suri hini atangka lo kelar dunji aphan thangna rang thek along ki pinang ji ave bangso lam lake det pilong ki thinaya bank RBI hin pen si pangdak ponlo bonta e phong kelar damahut pakkep mate Suri ing koi ansi lar ponlong choji Suri hini atangka lo kelar ji aphan kapre atowar si social media long pachetak ponlo la sojok si SBI hin pen than paklar ponlo social media long ki paklang pona tengke bangso Suri hini atangka lo kelar long ji aphan ang thega lo mate ID pinangji Aadhaar card pinangji la pen tok jira lo papleng nangji mate form fill up nangji pusi social media long pachetak ponlo bonta Suri hini alo kelar ahu thangna dang thek alo la pen tok jir ki papleng nangji ave pusi SBI pen rada phan klar daklam the than ponthu National Desk Report, Karbi Anglong Live.